Таттағы 2-тінші сәтті сылдақы сасқы қалантың ұлған қорымны тақсывыта 10 сыл болан бұран чүлігір түйірі бүтәктер әнінен саңа мосты тұтылдан үлі әкедеті болды. Таатта жөні сәргеті 2-тінші сәтті сылдақы қалаңа ұлған тұрғытуыны аспыттыра. Ұлыс кейіне ұтық көл ұлған аңыра ұғы бар бұта. Таатты үрағы тұрғыр олық қорық тұмыргартан нәқ мосталар бары алжамыттыра. Ұтық көл аңыра онына үс аманы хелектері солы суқалбыттыра. Уон сыл болан баран моста же сөргүтүлүнне. 2-тынча сетте сылла калан содулун чөлүгөр түхери үлете манан түмүктенне. Манатта моста сейверге нене педерачи күнна, суп педерачи күнна артык телте үлэнэтэн бүлэ гэлэдэл. То бар бұй дынегар тас чок карьера барын, кабалаха барын, тас чок тохар масына барса ванан ахалдарда. Жай сол бұдағырлан күрмой жақтадын бүй өрәвіч болсын. Саңа мостаны илін артық тәрілті 2-15 сылтан сағалан тұппыд. Моста атақтара анығылы технологиянан темір балқыларынан ұңғылы бұттар. Икке ұлықан көмталақмасына қолқұтық асығырғар кейін қуан, итені бөғі таға болуын ген бетон билетелерінен тәлгетелі бет. Үйелақ моста, бұл ұйыта онында ұйыға 100 тоннаға дері арашоттанар. Олеген ұлықан құрыстағмасыналар ағалар ер. Аналлах масына, республиканскіз начайналах. Гарантийный срока тірілтіға 5 сыл, а так срок эксплуатации до 100 лет тұрақтақ маннық мостыны чугахана хананданы көрбе оқыт. Олықтоқтыр өркіп бүттігенлері тосқойын өрілері улахан, саңы моста тулағына тулқады батын, уқар сурай батын ден алғыстарын анатылар. Парасковия Татаринова, Виктор Лыткин, Саха телевидениете, Татта.